Aaqqissuuneq angusarparput timi, tarneq anersaarlu oqimaaqatigiikkaangata. Aallakaatitani tulliuttuni sukumiisumik sammisassavut tassaapput pisuussutitta pingaarnersaat meerartavut. Meeqqat peqqissusaat timimilu aalatitsisarnerat sammissavarput aammalu qanoq iliorluta meerartatta peqqinnartumik ataatsimoorfiusuni peqataalernissaat sulissutigisinnaanerput takusaqarfigissavarput. Meeraanermut nuannersumut aammalu nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissatsinnut tamanna aqqutissaavoq. Immikkoortumi uani meeqqat mikinerit sammissavagut. Peqqissuunerput ilorrisimaarnerpullu sorpassuarnit sunnerneqartarpoq. Timi, tarneq anersaarlu qulequtaralugu aallakaatitatsinni siuliini peqqissuunitsinnut takussutissiaq saqqummiupparput. Taanna takoqqilaariartigu. Peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaarutillit suulluunniit eqqumaffigivisigit? Ilisimagutsigit immitsinnut avatangiisitsinnullu pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaanerussaagut. Pissutsit peqqissutsitsinnut aamma atugarissaarnitsinnut pingaarutillit takussutissiap uumap takutippai. Inuunerinneq, inuit ataasiakkaat namminneq inuunermik ataqatigiinnerannik aamma isumaanik misigisimanerannik aallaaveqarpoq. Ataatsimoorfinni isumaqarluartuni peqataaneq peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilaquttat ataatsimoorfinni pingaarnerpaat ilagivaat. Timi, tarneq aamma anersaaq, timip tarnerup aamma anersaap takussutissiami nigalimmiittut tamaasa ataqatigiissippai. Peqqissuseq, atugarissaarneq aamma inuulluataarneq peqqissutsitsinnut pingaarutilinnut tamanut oqimaaqatigiissitsinissamut tunngapput. Takoriikkatsitut ilaqutariinneq tassaavoq ataatsimoorfiit pigisatta pingaarnerit ilaat. Pingaaruteqarpoq meerartatta mikineraniit timimik aalatitsineranni tapersersortuarnissaat. Sooq aamma qanoq taamaaliortariaqarnerput pillugu peqqissaasup meeraaqqerisup aamma nunatsinni innuttaasut peqqissusaanik ilisimatusarnermi ataqatigiissaarisup Ingelise Olsenip nassuiaatissavaatigut. Ja, Pikialaarfimmiippugut, Ingelise Olsen. Immaqa imminut ilisaritilaartuuguit. Ja. Sulerisuusutit-una? Ja. Tassa oqarnattuuvoq Ingelisemik ateqarpunga taavalu innuttaasut peqqissusianni ilisimatusarfianni ilisimatusarnermi ataqatigiissaarisuuvunga. Sooruna timimi aalatitsinermi peqatigiinnerit ilorrisimaarnittut peqqissuunitsinnullu taama pingaaruteqartigisut? Tassa imaakkami utoqqarniit meeqqanut inuusuttunullu ilisimasanik aammalu naleqartitanik ingerlatitseqqiisarneq kulturitta ilagiuaannaavissimavaa aammalu pingaaruteqartorujussuusoq. Taamaappoq aamma qanilaarneq aammalu ataatsimoorneq aammalu nuannaaqatigiinnermut tunngatillugu, tassami misissuinitta takutippaat nuannaaqatigiinneq ataatsimoornerlu peqqissutut misigisimassagaanni pingaarutilerujussuaq. Taamaattumik aamma tassunga atatillugu meeqqat timiminnut aalatitsisarnerannut tunngatillugu qanilaarneq aammalu ataatsimoorneq ilaatissallugit pingaaruteqartorujussuusoq, tassami kulturitsinnut aamma annertuumik atassuteqarmat. Meeqqerisuniippugut, issiaqatigivara Sabina, immaqa imminut ilisariteqqaalaartuuguit. Sabina Andreasen ateqarpunga, meeqqerisuuvunga, kisianni aamma sundhedsplejerskenik taaneqartarpugut. Ulluinnarni sulerisartusi-una? Ulluinnarni angajoqqaanngorlaat nuunnuaraatillit, inoorlaajutillit taakku sullinnerusarparput. Kisianni meeqqat aamma atuarfianni sulisarpugut, meeqqat misissorlugit oqaloqatigalugit. Sooruna pingaaruteqartoq angajoqqaat eqqumaffigissagaat, soorlu meeqqat mikineraniit timimi aalatitseqatigisarnissaat? Tassani pingaaruteqarpoq angajoqqaat eqqumaffigissagaat aalassarinneq meeqqamut peqqinnartuugami. Timikkut kisianni aamma immaqa eqqarsartaatigut. Misigissutsitigut aamma. Inoorlaami meeraq inoorlaat pisariaqartippaa angajoqqaat tassani nukik tigullugu aalatinnissaat. Taava meeraq nammineq pisinnaanngoraangat, soorlu pisuttaleruni. Angajoqqaat kaammattuisinnaapput siuarsalaarlugit kisianni aamma Sunniutaasarput angajoqqaat, ilaatigut aamma kinguarsaataalaarsinnaasarput paarivallaarlugit. Taava meeqqat tallimat missaanni ukioqaleraangata timersornermut arlaatigut aallunnermit aallartitsinissaannik assigiinngitsumik misileraanikkut peqqinnartuusoq paasineqarnikuuvoq. Kisianni imaanngilaq, meeqqat angisuutut aallussisinnaanngilat timaa allaagami killeqartitsigami. Taava aamma tassunga eqqumaffigineqarnissaa pisariaqarpoq meeraq orluguni anneruni misigissutsit tungaatigut imaassinnaavoq pisariaqartikkaa tuppallersarneqarnissaq paasineqalaariarluni taava ingerlariaqqissinnaavoq. Meeqqamik allilaaleraangata taava? Meeqqat allilaaleraangata soorlu marluk missaanni ukioqaleraangata pisariaqartilertarpaat meeraqatiminut pinnguaqateqarnissaq. Tassani timi aalatillugu kisianni aamma inoqatiminut attaveqaatit inerikkiartoqqittaramikku pinnguarneq aqqutigalugu. Angajoqqaami qanoq iliornikkut meeqqat naalugiarsuunerani atualernissaannut timimi aalatitsinermut qanoq tapersersorsinnaava? Angajoqqaat namminneq eqqumaffigalugit soorlu suut periarfissaappat nalorniguni mikisuuteqarluni suli pisuttaluunngitsoq qanoq ittut samminissaat eqaarsaaqatigalugit taavalu paasissutissanik aamma aallernissaq meeraq angissusaa apeqqutaalluni sumi killinnerani suut piginnaasat siuarsarneqarsinnaanersut. Ataatsimoorluni sammisaqarnissamut nuannersumillu ilaqutariinnissamut eqqummaarissut maanna naapissavagut. Ilaqutariittut sammisaqaqatigiinni naleqartittorujussuuarput. Nunatsinni periarfissarititaasut atorluarniartarpagut soorlu aavarnerit, aalisariarnerit, qingussernerit, sisorarnerit ilaallu ilanngullugit. Sila atortukuluarpoq aneertorujussuuvugut. Ullut tamaviisa arlaannik pisuttualaanngikkutta ATV-nik ima angalaalaanngikkutta qimmilerisarpugut. Histilerillutalu. Pissarsiaqaatigilluartarparput imatut ilaqutariittut immitsinnut qanillinerusarpugut. Taavalu malunnartumik meerartagut ingammik nukarliit angajulliillu nammineersinnaanerulernertik ilikkarnerusarpaat. Qiangalavallaaratik taava nammineersinnaassuseqarnerullutik. Qanoruna, qiasaqattaarusarneq iluaqutaanngitsoq paasisannguatsiarpaat. Ima nukittorsaatigalugu. Nukittorsaatigalugu. Ilaqutariit pissarsiaqartaqaagut. Erneqaat angajullermik 16 ukiulik. Taava una nukarleq marlunnik ukioqarpoq. Nikingakulooraluarlutik imminut atakuloorput tassa sammisaqaqatigiittaratta. Qatanngutigiit taakkua imminut atalluarnerit taakkua tassuuna aamma malunnartarpoq pissarsiaqakuloortartugut ila sammisaqaqatigiittarnitigut. Imatut sunniuteqartarpoq. Akoorusussuseqarnerulertarput. Silami sammisaqarnermi soorlu aavarnerit, aavarnissaminnut erinisuttarput. Immersorluartarpagut inuunerup sinneranut puiugassaanngisaminnik. Neriullutik puiussanngikkaat tassami. Taava tassa nukittorsaatigiuartussaassavaat taanna siunissami neriuutigaara. Aamma nalunngitsuaannarpaat, arlaatigut sammisaqarusukkaangata tapersersortaripput. Soorlu uku angajulliit marluk, Minu Inuunalu imminut qamuteqarput. Taava imminut aamma qimussersinnaapput immaqa qimmit sisamat atorlugit. Taava tassuuna tapersersortarpagut. Weekend tamangajaavisa imaluunniit tamaasa tassa sila ajunngikkaangat alanngorsuarmik sisorariartittarpagut. Taamaasillutik malugisarsimassavaat sammisaqaqatigiittarnitigut aamma tapersersorluarigut. Tassa ilaqutariittut sammisaqaqatigiinneq tamattaalluta taanna pingaartittorujussuuarput. Immikkoortitaratta kisianni tamattaalluta taanna nukittorsaataangaatsiarunarpoq. Assersuutigalugu Kangerlussuarmut qimussernikuuvugut. Qimusseqatigiittarpugut ilaqutariittut aamma unnuiartortarluta. Tassuuna ilaqutariittut ataatsimuussuseq pisarparput. Paarmaqaleraangat taava nerereernerup kingorna ima meeqqat piimasut. Soorunami tassami piimagaangata taava Imaat nuniagapallalaartarpugut halv timelinnut en time tassa anilaarniitigiinnarluguluunniit taamatut pisarpugut. Tassa uagut periarfissalerujussuartut inuuvugut kalaallit. Sualummik Sisimiormiut pinngortitaq, matumi anillakkutta pinngortitamik pisaratta. Qimmeqarpugut, snescootererpugut, miatsiaqarpugut, tassa periarfissaannangajaavugut, taakkua atorluarniartarpagut. Pilersaarusiornaveersaartarpugut. Tassa pissutsit maliinnarlugit aalajangeriataarsinnaanerit aamma taanna nuannequtigiinnartarpugut. Aamma sila naatsorsuutissaajuaannannginnami ila taamaammat naleqqussarniaannaajuttarpugut. Pilersaarusiorpallaarnerup kingunerisinnaannguatsiarami aamma pakatsinerit ingammik meeqqanut ila. Periarfissanik ulikkaarpugut. Tassa imaat, Frederik V kisimi angalaarneq ajorpugut. Ulluinnarni aamma silagilluartillugu imaat utersinnaasarpugut. Suligaangama taava sulinermi nalaani ullorimmik allassinnaasarpugut. Sutussuup unnugu taava aalajangiipiloortarpugut. Imaat snescooterinik soqarniitaa tassa samunga grilleriartupallassuugut. Imatorujussuaq pilersaakuluunngikkaluarluta iliuseripallaannartarpagut tassa. Taamaasilluta angusaqarnerusaqaagut ila. Qanoq atortarpisi? Aputeqarnikuugami ukorpugut. Sumi? Qaqqami, arsartarfimmi. Arsartarfimmi sunikuugassi? Sisoorluta. Sisooriartorluta. Sugaangat nuannernerpaasarpa? Aneerluta. Vian illimmi? Sugaangat nuannernerpaasarpa? Pisuttuarluta. Sumut pisuttuarlutit nuannernerpaava? Pisuttuarluta. Simon illimmi sumut sullut nuannernerpaasipiuk? Tuttunerlunga. Kinaartalik pernarnikuuit? Tuttunerlunga. Pernarnikuuit? Timersuutinik arlaannik pisittoqartarpisi? Naa. Ukuninnga. Taakkortarpisi? Sumi? Aamma arsartarpugut maani. Meeqqanut? Uanga arsartarfimmi arsartarpunga. Aa. Oo, sunaana taanna nuannernerpaasarpa? Nalunnguarluni. Uanga nalliukkuma taakkamakka nalunnguaqqusussavakka. Inakillugit. Sammisaqarluni ataatsimoornerni meeqqanut tapersersuinissamut ulluunerani paaqqinnittarfiit aamma periarfissaqarluarput. Ulluunerani paaqqinnittarfimmi Nukami meeqqanut mikinernut ullut sammisaqarfiusut pilersinneqartarput pinnguarneq timimillu aalatitsineq atorlugit. Kommuneqarfik Sermersooq aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat suleqatigiillutik sammisaqartitsinermut karsinik kommunip ulluunerani paaqqinnittarfiinut nassiussuiniarput. Karsit isumassarsiorfissanik atortunillu kiisalu pinnguaatinut nuannersunut sinaakkutissanik meeqqat aannissaannut periarfissiffiusunik ulikkaarput. Meeqqat tamarmik aalanerup nuannissusiinik misigitinnissaat kissaatigaarput takorluugaralugulu. Tamannarpiarlu sammisaqartitsinermut karsit atorlugit anguneqarsinnaavoq. Kissaatigisimaqarpoq uani angorusullugu meeraaqqerivinninngaanniit, imaluunniit meeqqerivinninngaanniit, meeqqat timitik atorlugit aalatitsisarnermikkut aamma meeqqat atuarfiannut ikaarsaajarnerminni timertik nalunngilluarlugu taavalu timimik aalatitsinertik aamma ilisimalluarlugu aamma ikaarsaariarsinnaasut. Nalunnginnatsigu aamma meeqqat atuarfianni timersorneq ingerlanneqartarpoq. Kisianni aamma meeqqat atuarfianni atuarnerup kingorna assigiinngitsorpassuarnik timersornerup silarsuaani sammissaartitsisoqartarpoq peqatigiiffiit aqqutigalugit, taamaammat aamma meeqqat taamaalillutik kajuminnerulersitsisinnaanernit tunisinnaagatsigit. Misileqartarpugut sapaatip akunnerani ataasiarluta, misileqartarpagut. Nerriviit ikanminnerumaarmata bordtennisserujoortarput marlukkaarlutik. Arsaaqqat niaqqumut ilillugu immaqaluunniit aamma ilillugu issiavinnut qanormaa ungasiaartumik kaajallaallutik, innakarlutik naaminnut ilillugu nakkartinnaveersaarlugu eqqissisimaarlutik. Sakkiusaasannguit uunga saniani ileriarlugu aamma pisuttuusaarlutik, tassa taama assigiinngitsunik misileqartaqaagut, Inuit Gameseqqammerpugut aamma initsinni. Sunniuteqaqaaq meeqqat qilanaartaqaat, agguataartaqatsigu meeqqat amerlanermik, tullissaanimut meeqqat allaajuaannarput, meeqqat agguataartariaqartaratsigu amerlasaarnermik. Isumaqarpunga torrallataasorujussuusut, naak assigiinngitsunik maani nammineq aamma misileraasaraluarlutik, kisianni taakku torrallataaqaat, isumassarsiatsialaapput. Meeqqanullu ineriartuutaallutik. Ajunngitsumik sunniuteqarluaqaat, meeqqat aamma imminnut qanilaarnerulertutut ittut malunnaqaaq. Timersuutinik suna nuannarinerpaavisi? Uanga arsaq. Uanga uku. Taakkortarpit? Misilinnikuuvoq. Kisianni isinaattakka. Imaattarput. Paasakaajaas. Tak, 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 tak. Imaakkanikuuvoq. Tokkus. Tokkorput. Ia pinuakka tunissuni imaattakatit. Taavimos. Taava takuneqarnak. Jukka takuneqarput. Tassaaneqaas. Aa. Ima. Niutikisumik takuneqarpat. Aa, uggornarsimaq. Akkassakkaluassuna atisaannaasut atisaajattarfimmut kapassainas. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeqqami 3. A-mi 3. B-milu atuartut sisamanngornerit tamaasa eqaarsaartarput. Tassa tredje klassit ataatsimut, 3. A-B-llu ataatsimut eqaarsaaqatigiittarput. Sapaatip akunneranut ataasiarlutik katillutik 30 pallillugit eqaarsaaqatigiittarput. Taava ilinniartitsisut marluuttarpagut nalinginnaasumik. Tassa ataatsimut pilersaarusioqatigiittarpugut ilinniartitsisut 3. B-mi ilinniartitsisuuseq. Eqaarsaartarnerat aalajangersimasumik ingerlariuseqartarpoq. Sapaatip akunneranut ataasiarlutik eqaarsaartarput. Taava ataavartumik aalajangersimasumik sammisaqartinniartarpagut, soorlu timersoq aalajangersimasoq. Taamaalillutik sungiussinniassagamik taassuminnga timersuummik atuinissaminnik. Aajukulu takusinnaavusi ullumikkut tredje klassimi atuartut badmintonertinneqartut. Amerlanerit ilisimassagunarsivaat meeqqat atuarfianni eqaarsaartarneq aqqusaagassaasartoq. Atuartut atuagarsuinnanngikkaluarlutik timertik aalatissallugu periarfissarisarpaat. Taavalu tassani periarfissaasarput aamma soorlu timersuutit aalajangersimasut ilisimalernissaat aammalu pingaartumik soorlu suleqatigiittariaqarnerit, ataqatigiittariaqarnerit timersornermi taavalu ineriartuutigisinnaasarpaat soorlu ajorsarneq ajugaanerlu. Aamma tamarmik inissaqartariaqartut. Tredje klassit eqaarsaartitsisuisa eqaarsaarnermi pilersaarusioqqissaarneq atuarinngikkakkaluarlugu atuartitatik malinnerullugit eqaarsaartitsinerit ingerlattarpaat. Itinerusumik pilersaarusiarineq ajorpagut qanoq ingerlatissanerlugit, atuartut aallaaviginerullugit, killiffiit taavalu perusussusaat aallaaviginerullugit taavalu pisinnaasaat soorlu assersuutigalugu ullumikkut badmintonerpugut taava ilaqarput sapinngilluartut taava ilaqarput sapersartut taava taakkua tassami aallaaviginiartarpagut imatut itinerusumik pilersaarusioqqissaanngikkaluarlugit. Tredje klassertut atuartut 30, meeqqat taamak amerlatigisut eqaarsaartinneranni qanormitaava aqunneqarsinnaappat? Tassa nipi aqullugu, aamma siggarneq atorneqarsinnaasarpoq, aggertitsinerit, Uanga isummanni ilikkarnikuusorujussuuara soorlu aggeqqusisoqarpat taava tassa ataqqisarpaat. Tredje klasseramimmi sungiusimannereerlutik eqaarsaarnermik. Taavalu atuagarsornermut sanilliullugu uanga isinni aqukkuminarnerusarput eqaarsaaraangamik, eqqarsarujussuartariaqannginnamik timertik nuannisarneruinnartaramik. Taamaammat atuartitsinerminngaanniit, atuartitsinermut sanilliunneqarsinnaanngilaq uanga isummanni eqaarsaartitsineq. Eqqaaneqareersutut atuartut eqaarsaartinneqartarnerannut siunertaasut ilagaat meeqqap pikkoriffimminik nuannarisaminillu nassaarsinnaanera. Taamatullu eqaarsaarneq aqqutigalugu timersuummik nuannarisamik nassaartut angajoqqaavi ilinniartitsisup kaammattorusuppai tapersersuilluaqqullugit. Soorlu isumassarsiatsialaasinnaavoq. Assersuutigalugu malugisaqaraangama uanga arlaatigut pikkoriffilimmik taava angajoqqaavinut anngusserusuttarpunga una timersuut pikkoriffigivaa soqutigerpasippagulu. Tassani aamma atuarfik kaammattuisinnaavoq angajoqqaanut atuartup timersuut soqutigippagu, sunngiffimmi timersortalernissaanut aamma aqqutaasinnaalluni. Timimik aalatitsinermik nuannarisaqarnermik meerartasi tunerusuppisigit nalullugulu sumi aallartissanerlusi. Siunnersuutit naammassiuminartut aallartisaruminartullu saqqummiutilerpagut. Inoorlaat pisariaqartinnerpaasaa taanna isigineqarnissaq. Tassani unamminartorujussuusinnaagamik, digitalimik taasarpaat soorlu mobilit, iPadikujuit, inoorlaat siningaatsiartarput kisianni pisariaqartittarpaat isigineqarnissaq, taava mobili iPadi qamivinnissaat inoorlaateqarluni. Kisianni aamma alliartornermini meeraq, siunnersuutit soorlu Danmarkimit saqqummiussuupput, ullormut qassut tiimit iPadi atornissaanut siunnersuuteqarpoq qarasamut sunniuteqartaramik. Nunani allani aamma atorneqannginnissaa siunnersuutaasarpoq. Maluginiarnikuuara soorlu saqqummiukkaangatsigit arlaannik ilaqutariilluta sammisaqartarnigut soorlu Facebookikkulluunniit. Taava inuup assut nuannaartoralugu taamatut sammisaqaqatigiittarnigut nersualaarinnittarput. Nuannersorujussuuvoq aamma taamatut utertiffigineqarluni. Kisianni unaana imaat eqqarsaatigillugu ila pilersaarpallaarnani imaat uagut iliuuserisarpakkagut tassa imaat spontanilaartumik ila imaat sammisaqartaratta. Pilersaarusiorpallaarnaveersaarunarluni pitsaaneruvoq. Qisuariapallanneq imaluunniit taanna alloriarneq siulleq artornarnerpaajuaannarpoq, tassuuna qaammalu nukittussutigiunarparput immitsinnut alloriapallalluta, ikioqatigiipallalluta taava tassuuna. Taanna innersuunnartorujussuuvoq ilaqutariinnut allanut. Imminnut tapersersoqatigiinnikkut angusaqarnarnerusarami. Oqaatsininngaanniit piviusunngortitsinissamut. Qujanaq isiginnaaqataagavit, neriuppugut ilisimasanik isumassarsianillu ilaqutariinnerup iluani atorsinnaasassinnik pissarsiaqarsimassasutit. Tulliani isiginnaarluarna tassani meeqqat atuartut sammineqassapput.